ob sab ntug kev no. Ub, tsis tau no no. Txhob hle, rau qhov nyob no tso es, tso es lawm hle. Hle tsis mas, hle lawm sov sov li. Ub, hnav twb yug. Yus mas no xwb nws mas sov. Thaij ib, hle kiag lauj, hle kiag lauj, hle kiag lauj, qhov no rau peb sawv daws tau saib na tias kev tuaj Phaj Yaus mus rau Tshis Mais nws muaj ntoo, xyoob ntoo zoo nkauj nyob rau ob sab ntug kev. Raws li thaij thaij no rau nej sawv daws tau saib. Zaum no ces los yuav txog uas cov uas zos lawv nyob rau dhau uas koog ntoo, koog ntoo uas kev ntawd los lawm no tod ces yuav txog cov uas poj loos cov zos, ib lub zos ib lub zos lawm. Thaij me ntsis no rau peb tau saib xwb. Peb teb no kev zoo tiag. Tsis no lawv phab thas nas lawm, lawv kho kev rau qhov txhia chaw txhua nrho kev zoo zoo li no xwb na, mus qhov twg los yeej yooj yim rau peb cov uas Hmoob sawv daws, cov tsis hais Hmoob tsis hais Thaib tsis hais cov uas nab thooj thiauj txhia leej txhia tus los ua si hauv Thaib teb no los mus qhov twg los yeej yooj yim rau sawv daws kawg li na. Xav ua kiag li.